денсаулық болайын. Құдайым семьяда бақыт болайын. Балалардың өмірі ұзақ болайын. Басқадан жақсы болып, Құдайым қатарынан зият болайын. Алында балалар. Densallıkların yaxşı, hiç nərsədən yeniz yox. Şükür Xudağa. Mənə qısmın özü ülkün dəvlət. Vaqt ılvan desək boladı. Mənə qısı dəvlətdə qahretməyin. Sürməyin. Tırpilib, yəni qanavaylarınıza versə, ondan da yaxşılar boladı. Bunun üçün bunların həmmisini ağızlışlık gerek, mihir gerek. Mənə son nərsələr əməlgə assa, ağayın çoğadarım arasında. O nərsə məngib olsa, ömrəm, görədim, günüməm, cənnetli uzaq olar. Mənə sorumsun, Xudayım tınışlıq olsun vermişə, 7-ci şarvaçılıq, biğacılıq, 3-cü zavlıq, ağızlıq, bununla, hakkım olsun, əvlidə, car olsun, vaxt başımda ayırmasın. Ben özümün içine şeyi yoxlayayım. Bu külleri qaytib yettim. Biröv atda, birövler yel mayada, birövler aptapta, biröv sayada. Bu küllerge yettim. Yetken bolsa her türlü bu küllerge men de yettim piyada. Qaytib yettim. Qalay yettim dayanıp. Soluklarında yetim şımır, gım arıp, tez yeseydim arkasında yelimden, bärin dilden, közben gördü, jurt tanıp, sabır yettim, ninet ettim, bavurlar, bir basımdan öttü jеңil avurlar, süйтіп жүріп, garılıkta yettim men, aldıktır talay yeri, tanlar, tanlar atsa, ел жұртым деп жүгірем, арыман деп жатуған мен жиренем, кімлер білсе, кімлер елі білмейді, ойларым бар, ойларымнан дым терем. Бұл күндерге жетті шүкір Құдаға, қыс шығарып, келін алдым, келін бердім ұяға, ұлларым бар, қызларым бар гүллердей, лала гүлден, әділ гүлден зияда. Бұл гүллерге аңсарлықта жетпедім, қиналсам да жасауды тәрк етпедім. Қыс болған уақытларда да көкlemim ана жерден ешбір үміт үзбедім. Қиыншылық тиді талай басыма, достар келіп кеуіл айтты қасыма. Бәрі бүгін аштақтадай теп-тегіс, қайырлы өмір бәлкім маған ұсыма. Жошлығым бар ағысындай дәрманым, дәрияным, ел жұртымды жырлай беру әрманым, ауыз бірлеп татулықта халқымның таса бергей тілегім деп қанманың. Өмір деген дүние жасыл шатыраш, біреуге дос, біреулерге болар қас, адам минет, пәк, ділден басқа да мұң сүйе бәр, асылы сені жақтырмас. Бұл күндерге сөйтіп жеттім жігітлер, сабырлық